Mae taith mathemateg pob dysgwr yn unigryw. Mae'n dechrau yn y blynyddoedd cynnar gyda chwilfrydedd a chwarae, ac yn tyfu fod yn ddealltwriaeth gymhwysol a hyderus erbyn ei bod yn 16 oed. Fel rhan o'r Gurriculum I Gymru, mae'r daith yma'n datblygu ar draws 4 cangen gyd-gysylltiedig: rhif, algebra, geometreg ac ystadegaeth. 4 ffordd wahanol yw helpu wneud synwyr o'r byd o'i cwmpas. Mae cynnydd yn cael ei bweru gan 5 hyfedredd cydberthynol. Nhw yw'r injan tu ôl I feddwl a datblygiad mathemategol. Dealltwriaeth gysyniadol. Gwneud synwyr o syniadau, eu cysylltu â syniadau mathemategol eraill a gyda bywyd go iawn lle mae hynny'n briodol. Rhesymu rhesymegol, esbonio a chyfiawnhau a phrofi. Cymhwysedd strategol, datblygu cyfres o ddulliau cadarn, darluniadol a haniaethol. Cyfathrebu gan ddefnyddio symbolau, mynegu syniadau'n glir, esbonio, cyfiawnhau a dangos sut mae atebion yn gwneud synwyr. Rhugylder, gweld y darlun mawr a chyflawni prosesau'n rhwydd drwy ddewis y dulliau mwyaf effeithlon. Mae pob hyfedredd yn tyfu gyda'i gilydd, gan gryfhau bob tro mae dysgwr yn sylwi, yn cwestiynu, yn profi neu'n ailedrych ar syniad. Wrth I ddysgwyr deithio trwy'r camau cynnydd, mae nhw'n meithrin dealltwriaeth ddyfnach, yn ehangu eu safbwyntiau ac yn dychwelyd at syniadau blaenorol gyda golwg o'r newydd. Ar gam cynnydd 1, mae syniadau mathemategol yn dod i'r amlwg drwy chwarae a digwyddiadau bob dydd. Mae dysgwyr yn sylwi ar batrymau, yn cymharu meintiau ac yn dechrau adnabod strwythur yn yr hyn maen nhw'n ei weld. Mae'r profiadau yma'n cryfhau dealltwriaeth gynnar. Ar gam cynnydd 2, mae dysgwyr yn dechrau trefnu a chyfleu'r hyn maen nhw'n wybod. Mae syniadau'n ffurfio, mae symbolau'n dod yn gyfarwydd, mae strategaethau'n dod yn fwriadol. Erbyn cam cynnydd 3, mae dysgwyr yn cysylltu syniadau ar draws y 4 cangen. Maen nhw'n rhesymu, yn cyfiawnhau ac yn dewis dulliau gydag annibyniaeth gynyddol. Yma, mae syniadau blaenorol yn dod i'r wyneb unwaith eto, yn gryfach ac yn gliriach nag o'r blaen. Ar gam cynnydd 4, mae dysgwyr yn mireinio strategaethau ac yn defnyddio mathemateg yn hyblyg mewn cyd-destunau ehangach. Maen nhw'n cymharu dulliau, yn gwerthuso effeithlonrwydd ac yn defnyddio rhesymu mewn sefyllfaoedd go iawn. Erbyn cam cynnydd 5, mae dysgwyr yn integreiddio syniadau o'r 4 cangen yn rheolaidd. Maen nhw'n dehongli gwybodaeth, yn datrys problemau go iawn ac yn gwneud penderfyniadau gwybodus. Mae mathemateg a rhifedd yn ffurfio taith gysylltiedig sydd wedi'i siapio gan bob cam a phrofiad newydd, a bydd yn parhau ddatblygu drwy gydol oes dysgwr. Drwy'r 4 cangen a'r 5 hyfedredd, mae pob dysgwr yn datblygu'r sgiliau I feddwl yn beirniadol, I ddatrys problemau ac I ddeall ei byd, ac mae pob athro ym mhob lleoliad yn chwarae rhan bwysig yn ei helpu liwio'r daith yma.